Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Daytoy iti Timek ti Namnama, may sa Timek ngagpupukaw ani Apo Isus umay manen. Agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalad na. Manipod ti stasyon ti radio DGHT FM 77.7 The Voice of the Pacific. Ti Timek ti Pasipiko, daytoy ti pagayam yu ti radio. Pastor Vic Ariola III kumapkablaw kada kayo amin. Anyaman nga oras nga pagpusipusan wenno pakangagan ti programa Timek ti Namnama ited iti Timek ti Namnama Radio Ministry tinabara kablaw ken kararag nga tumanon kanagiti pagtayngan niyo. Ti programa Timek ti Namnama ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Ketita agkararag tayo. O Diyos mi, managayat unay, itan taadagadal kami manen kadagiti nasantuan nga sasaom. Luktam kadiapo ti puso ken panunot mi. Idalan na kami kumababayan ti Espiritu Santo. Nga manglukat dagiti puspuso mi tapno income adalan manen, dagiti makaited bangar, ken mangpabilig nga sasaom. Nga mangitunda kada kami iti panagmatalek may aging gana nga makita na kati rupan-rupa. Tarigagayin mi day tangal daw nga intun umay mo alanan dagiti kukwam nga isalatan. May raman kami ito kadihapo, agraman dagiti ayaten mi ti biyag. Agyaman kami tinasantuan nga sa aming kamadalin ita, loktam itan ti puso ken panunot mi. Agsipud ta dinawat mi dati napatay ganagan ni Apo Maisus. Amen.
Pagsidsidawan gagayem, taadon dagiti tattao nga matmatay, kadagitoy nga panawen. Sigon ti census, tintero nga lubong, adda sa nga gasot innem apulo ket 5,000 at tattao a matmatay tinaldawaldaw. Ala, nanipod di mighty COVID-19, iti pandemya, at adupay kakabsat ti matmatay. Imbagak di muna nga rabi, nga addan na surok nga may 1,000,000 at tao anatay tintero lubong gaputis sakit ti COVID-19 pandemic kakabsat. Ado da nga tao no tinaldawaldaw sa nga gasot innem apulo ket 5,000 ado dayta amat matay. Ngem sanmet nga pagsidsidawan kakabsat no mapantay man ti sa bali nga census ibagana met nga da talo gasot innem apulo 5,000 nga ububing, babies, maladaga, amayan anak, tinaldaw-aldaw. Alang kampay na rana, di sikog, di tulaing mayanak. Every day, kada aldaw, gagayem. Talo gasot, innem apulo, 5,000 nga ububing, ti mayanak, tinaldaw-aldaw. Itinamisan nga panawen, ayaten nakakabsat. Kabayatan, ti panagpasbasak, ti maysa nga newspaper, idi Marso 8, 1913, kunana ti Ingles, na ito'y pagiwarnak, kunana frozen bodies waiting to be resurrected in Clinton, Michigan. Amuyo ado dagiti tattao, mapatsyenda nga inton adda advance, wano sumaysayaat, iti panakaamu, tinalawlawag pa nga research, iti panagbiag ti tao. Adunto dagiti tattao kunada nga napatangken ti yelo nga tattao anatay bangkay ket may kandanto manen iti biag. Anyakit din niya napatangken ti yelo idi nataydan ket na patangkendan. They were frozen. Tano addanto ti advance iti panagadu ti panakamo ti siyensya ken iti medicine. Pagarupen dagiti adu nga tattao nga agsuksukimat nga dagiti tattao nga nay-frozen wenno napatangken ti yelo addan gundaway da nga agbiag. Kasta kadi ti sursuro ti nasantuan nga surat kakabsat. Kasta kadi ti ibagbaga ti siyensya ket matungpal ti ibaga ti nasantuan a kasuratan. Cryogenics is ito study of frozen bodies that can be transformed back to life in the advancements of science and medicine. Dito iti pagarup ti tattao gagayem. Ngam amuyo, no kitkitayan tayo tinasantuan nga surat, nalawag nga kunana dito'y kakabsat, gapu iti basol, matay iti tao. For the wages of sin is death. Matay tayo kakabsat. Ngem amuyo, adamot edi sa baling nga bangir ti daytoy nga ipapatay. Ibaga namot daytoy nga teksto, ngem ti sagot ti Dios isu ti agnanayon ken Kristo Jesus ana manubot tayo. Gapu iti basol matay tayo. Ngem ipakamumot ni Apo Isus kada tayo. Nga ti maysa nga tao numatay, inted ni Apo Isus ti gungguna, nga agungar to, ikana ti gungguna ti biyagang nanayon, no dayta nga tao ket nagmatalek, ken namati, ken ni Apo Isus. Alagagayem, kastoy ti mapasamak, inton ti maysa nga tao ket matay. Dayjay, bagina, agsuble ti tapok nga naggapon na. Ket espiritu agsuble ken ni Apo Dios nga nang ted ken kuana. Ecclesiastes 12 versikulo 7. Kasta kakabsat iti mapasamak to inton ti tao ket matay. Takunana amin iti anges ko adda ti espiritu ni Apo Dios. Iti naparswa tayo impuyot ti anges ti biag ni Apo Isus ket dinamili na tayo nga naggapo iti tapok sana impuyot iti anges ti biag, ket nagbalin tayo nga si bibiyag nga tao ayaten agakapsat. Kinasantuan nga surat, nalawag, nga no sikumaten tayo kinkwana, adu dagiti maamuan tayo
iti formula, iti panakabuangay, iti tao. Kada kayong makaawat iti Hebreo, dagiti manursuro iti Hebreo, kunada das, isa dayjay tapok, kaya papanan na iti Hebreo, Adama, plus breath, angus, nesyama, angus, nesyama, equals biyag, uno life, nepes. So kahit nasa when das plus breath equals life. Adama plus nesyama equals nepes. Ngem no dayjay nga tapok das ket mapukaw dayjay angus iso ti nesyama agbalin tayo nga makunkuna natay nga tao. May nga bangkay. Amoy di pinarswa natin ni Apo Diyos, inalan na ti tapok, iti daga. Dinamili na tayo, impuyot na ti anges ti biyag, ket naadaan tayo iti biyag. Ngem inton ti tao ket matay, dayjay nga dapo, nga naggapuan tayo, agsubli ijay daga. Ket dayjay anges ti biyag, agsubli kini Apo tayo nga Dios, nga naggapuan na. Gagayem ken kakabsat. And God, the Lord, formed man the ground, from the dust of the ground. Kasta ti naggapuan tayo, naggapu tayo, iti tapok. Ket impuyot ni Apo Dios, dayjay anges ti biyag. Isa matataad, da ka nga lumaglag to. Abaru, akararwa. Baru, abiyag, apinarswa ni Apo Dios. Gagayem, ni Apo Isus kuna nakukwa na tayo. Ngem inton agbasol ti tao, madusa, ket matay. Tati formula, iti panakaisalakan, kakabsat, iso da ito. No mabati tayo kini Apo Isus, agbiyak tayo. Ngem no agsalungasing tayo, iti Dios, madusa tayo. Wano matay tayo. Kas kuna da ito'y text 2 tayo, masarakan di Ezekiel 18, versikulo 4, ken 20. Iti maysa nga tao nga agbasol, anya kapsat, matay. Ngem ti maysa nga tao nga agtulnog, madaan, iti biyag, nga agnanayon, ayaten agakapsat. Wen ti kararwa nga agbasol, matay. Ket kasto iti mapasamak to kadagiti adu nga managdakdakes. Gapu tinaramid nga dakes lakamen danto dayta akin na dakes ayaten nakakabsat. Kahit kumut nga ipakamu nga danag diferensyaan ti tao nga si bibiyag ken kadagiti natay. Tadagiti si bibiyag amuda nga matay da. Ngem dagiti tattao nga natayen, di daamon ti mapaspasamak, iti babaen, iti init, awanen, iti liwliwa, wano, anyamang nga may sagot kadakwada, ta iti pampanunot nga may papan kadakwada, nalipatanen. Isang da tayo, amo tayo, nga tigiti natay, adadan nga ginina. Da tayo nga si bibiyag, amo tayo nga matay tayo ito, nabi tayo amo, no kano ta adda tayo umununa adda kita maud-udi kunada ngem addan to ti panawen nga datayo met kakabsat pumusay tayo ket no bumusay tayo ati karkararag ko adda kuma dayjay ritna tayo ken desisyon tayo nga imawat ken ni Apo Isus tandalawag kunana di Juan 3:16 ito asinuman amamati ken ni Apo Isus may salakan to kakabsat ket may tudto ken kuana iti biyag nga agnanayon. Gagayem, naglawag nga kunana di libro, iti Ecclesiastes 9, versikulo 5, ken 6, dagiti natay, uray ti ayat da, uray dagiti gura da, uray dagiti ilem da, pumanaw, napapanawen, napukawen, ket awanen kadakwada, iti anyaman nga panunot, iti babaen, iti init, ayaten nakakabsat. Kakabsat kin gagayem, ken patay, awanen, dagiti malagip dapay, ang mapaspasamak dito rabaw ti daga.
ket uray dagijay adijay unegan ijay tanem handan nga mabalin ti agyaman pay wenno agdaydayaw tanatay dagaruden nataydan ala kakabsat adu dagiti tattao tatta nga magbaga kasano garud nga ammo tayo ti maysa nga tao nga natayen ket may salakan to ammo yun ni Apo Isus ti kunak kadagiti daduma nga agsalsaludsod anyaman tinabati abanag a panagbiag dayta nga tao sakbay nga nataay isunto ti pakaungman ni Apo Isus kadakwada taday jay maudi nga kapitulo ti panagbiag ti tao ni Apo Dios in surat na dayjay the unwritten chapter of our lives dagihangan ay surat a kapitulo ni Apo Dios ammuna isu nga ditay la ammuno dagiti pimusayen nga iaten ti biag nga matmaturugan ken patay sa ludsuden tayo anya naisagana na nga ta ni tatang ko naisagana nga ta ni kabsat ko sakbay nga natay kukwa ni Apo Isus dayta kakabsat tilaing mabalin tayo ang aramiden agbiag tayo as idadalos agbiag tayo as ipupudno agbiag tayo as imurot ken ni Apo Isus nga nay talaga ti amin nga puso ken kararwatay ken kuana tay nyaman nga tiyempo nga alaen na tayo met ni Apo Isus iti ipapatay at datayo nga nakasagana tayo ta inawat tayo ni Apo Isus kadagiti puso tayo when maamuan to ni Apo Dios no anya ti panagbiag dayta nga tao ket maukom tayo kadagiti aramid tayo dayta apaset sakbay nga pimusay tayo ayaten a kakabsat ala kakabsat ken gagayem anya ti papanan iti makunkuna nga bagi tayo agsubli ijay daga ket dayjay anges tayo agsubli ken ni Apo Dios ket dayta met lang nga tiyempo kuna ti Salmo 146 versikulo 4 nga ti pampanunot tayo or ti pampanunot tayo mapukaw depende no anyan to dayjay naudi nga pampanunot mo nalabit tinaudi nga kasasaad mo ket nagkarkararag ka ken ni Apo Dios. Wenno insukom ti biag mo ket kinunam Apo tulungan nak ket iyawat ko ti biag ko ken ka. Nagimbag ket tinuday tanto ti pampanunot tayo. Inton dumteng dita nga tiyempo iti schedule ti tunggal maysa nga ipipusay na ket aginanan ken Kristo. Tattagagayem ken kakabsat ti Biblia ibagana nga iti patay ket mayarig iti may salaeng aturog. Turog ken Jesus, anyan nga nagsamit ko na dagiti kumakanta. Agsipud tayo baga ni Apo Isus nga ti patay ket mayarig iti turog, ti tao mapanda maturog. Ket kalpasan kadagiti naunday apan panawen iti panagbiagda dumteng to dayta panawen nga into nagsubli ni Apo Isus inton manggagdanto ti trumpeta ti Dios dagijay nga gininanan kadagiti tanem manggagdanto ket nagasat ko na ti Biblia ijay umuna nga Tesalonica nagasat dagijay agungar dagijay umuna nga panagungar tayson dayta ti panagparang ni Apo tayo nga Jesucristo gagayem ken kakabsat. Adu tatta dagiti tattao nga mangibaga nga inton umay iti ipapatay ti tao mapanda nga dagos ijay langit. Alakit magdengdengeg kayo ti radyo. Dagiti radyo kadagiti luglugaryo adda mangibagbaga may pakpakam mo ni dagiti kakabagyan ken gagayem ni kastoy Apolano. Ta iti sigun ti nagpadamag, dito istasyon, ti radyo, napanan ti sabali nga biag. Ni, apay niya nga biag, dahil nga napanan na. Ado ti magibagbaga tatang inton matay ti tao, papanan ti langit. Ado pa iti magbaga, may kaskasaba, alakit addan nga agkangkanta, iti harapa kitkitain natin, agrigrigat dito. Iso nga ikarkararag tayo, kenkwa na tap no ibabangit na tayo. Agpaiso ka di, dahil ta. Kasta ka di ti bagbaga ti nasantuan na surat. Unana, di Aramid 2, versikulo 9, ken 34, lalaki ken babae, kahit kukuma, nga ipakamu kada kayo, nga ni ama tayo nga David, idi na taay, at dapay lang ditoy, nga nay,
kali, ket adapay lang uray kadagitoy apanawen. Ni, ibagamot ti Biblia, nga uray ni ama tayo nga Ari David. Kunada, hambang hanapan di langit, adatoy pa'y mo ilagayam ditoy, naipumpon, adatoy pa lang iti dapuna, ken iti, tultulang na. Daddo mga tattao, kunada kat napanan di langit. Adakat teksto nga pampanakkel da, no apay nga napan di langit. Dajay kano, agtatakaw ijay cross, nga mapantay to di jay, kakapsat. Anya pa iti kuna yung tinasanto na surat, may papan, dagiti mangibaga, nga dagiti ayaten da ti biyag, ket napandan sa dilangit, nalawag, ni David, saan pa'y lang nga naipangato, hampay lang napan di langit, dati Diyos kunana, adang agtutugaw, dito'y akin kanawan nga ima, ibagbagana, nga adagtoy pa'y laeng, na ipumpon, na ikali, ni David, kastamit ni Job, ni bagatay nga dagitik, ay etente ti biyag, ket napandan di langit, dagito itatao iti Biblia, ket kunanad to'y, o addaak nga agidda, ket maturugak ken patay, ket manipod ti kaadda ti langit, agungarak to ti dayta nga panawen, manipod ti turog ko. Ni Job imbagana. Nga umay ti tiyempo, nga iso agungar, manipod ti turog na iti daga. Kakapsat, agpaiso kadi nga inton, dagiti ayatente ti biyag, ket matayda, ket agsublida, ket mapanda, ijay langit, ala gagayem ket kakapsat ibagana ditoy. Iti libro ti Job, kunana toy, ti maysa nga tao, agbiag to kadimanen, digiti aldaw, iti nay dutukan nga tiyempo, agururayak, iti tanem, aging gana, nga mabalbaliwanak, ito nagsubli ni Apo Diyos. At danto ti panakabalbaliw tayo, iti panagrupsa, nga saanen, nga grupsa. Day tanto ti kasasaad tayo kakabsat. Iso ti Biblia na lawag, hanay baga nga tayo minatayo na panin di langit. At dapela ditoy. Allah, kahit ko nga ipakamu ditoy kakabsat. Nga ado dagiti tattao nga mangibagbaga, ti rason nga kunada nga dagiti ayaten dati biyag, na panan di langit, aksipot ta pagbatbatayan da, dahito ka teksto, iti Lucas 23, versikulo 42 ken 43. Takunanad to, ikas kunayan ni Apo Jesus, laglagi penakto ka di Apo, inton sumangbay ka, iti pagaryam. Anyamot insumbat ni Apo Jesus kadaydi, mannanakaw ijay cross. And Jesus said unto him, verily I say unto thee, today thou shalt be with me in paradise. Ado ti tattao kung kunana, dahito iti kunan ni Apo, dahito iti kunakken ka, iti dahito igal daw, makiadda ka kanyak tu ijay, pagaryak. Pagarup ti tao, tata. Ngayon matay ti tao, kunain dahito Biblia, nga dinoktor ti ado nga tattao, nga namatayin ti tao, iarig da ito, kung nakano ni Apo Isos, itamot na ito yung aldaw. Itamot na ito yung aldaw. Makiadda ka kanyak, ijay pagarian ti langit. Amuyo kakabsat, dagiti tis usarenda nga teksto, nga mangipagrup, nga dagiti ay-ayaten dati biyag, at dadan di jay paraiso. Yung nakitain tayo kakabsat, day jay, daan a Biblia, dahil daan nga panakay tradusir, iti daan a Biblia, kasto iti kunana, basa iti English, ket mapantay ito dahil referensya nga aramaten ti tattao kadagiti nga panawen. Dahil original nga Biblia, dahil daan nga panakay tradusir, iti Biblia, kasto iti kunain na. Ni Jesus simbungbat, kitain tayo, dahil iti teksto nga aramaten ti kadwa nga tattao kadagiti nga panawen, ha? Kunana di Lucas 23, versikulo 43, siputan tayo ti koma na. And Jesus said unto him, verily I say unto thee, today thou shalt be with me in paradise. Imuna da jay sakbay jay today. Iso nga ipagarup da nga, itangal daw, adda ka kanyakon, ijay, pagarian ti langit. Siputan tayo na yan ti da jay original nga translasyon.
nga panakay tradusir. Kita nyo sa dinota inti kunana. Ije kadisakbay ti today, weno kalpasan iti today. Jesus answered, truly I tell you, today, Dajay, usarin tayo nga gagangay, ti na, truly I tell you, today you shall be with me in paradise. No, umuna di sakbay today, ipagrup da nga dajay mananakaw, napanin di langit. Ngayon da di original nga translasyon, kunana, dajay ket kalpasan ti today. Kahit nasa uwen nga, umaitu ti panawen, nga makiadda ka kanyak, iti pagarian ti langit. Jesus answered him, truly I tell you, today, dayta ti usto nga panakay tradusir, dayto nga teksto, dayto nga panakay tradusir, ipakpakita na nga di kita iatenta yung nga minatay, handa pa yung napan di langit. At dadapay na dito, kung analayang, ibagak kada kayo, itangal daw, tatangal daw, dumtimto nga iti masangwanan, makiadda ito kanyak, iti pagaryak, iti langit. So kati tattao ng alwadan apo, iti panakay tradusir, ken panakayilik ti Biblia, ti kawen da tayo. Ngayon ti pudpudno nga translasyon, hanpay nga napan, di kita iatenta iti biyag, iti langit. At dadapay li ditoy, kas kini Job, kas kini David, at dadapay li ditoy, nga naitanem, or orayin da dayta na indaklan, nga panagparang, nga aldaw, ti panagparang ni Apo Isos, kuna na, maturugak kin patay, kat urayek da di panakariing ko nga kumita, ti manubot ko nga agapo sa dilangit. Amuyo kakabsat, no ipapilit tayo, nga titidayti nga doktrina, nga dagiti ayatenta iti biyag no matay dagat agdiretso da di langit, ada talo nga klase a doktrina iti Biblia nga pukpukawon tayo. Ket ni papilit tayo nga dagiti kakabagyan tayo ket napandan sa dilangit apaman nga natay da, talo nga importante nga doktrina ti Biblia iti burburaen tayo wenno pukpukawon tayo. Anya da dagitoy? Anya dagiti nga doktrina? Ibaga tayo nga dijayan ni uncle tayo, no, asawa tayo, nanang tayo, ipapilit tayo nga napadya langit, dagitoy nga talong nga doktrina, tipokpukawon tayo, tikinapudno ti Biblia. Number 1, doktrina ti panagungar. No, dagiti kakabagyan tayo, ket ni daratay dagat napandan sa dilangit, asinon to garod, ti pagungaren ni Apo Isos into nagsoble. Alimang garod kakabsat. Sa dinon to garod, dagiti kakabagyan tayo, ay, di langit. Wenang mo may ni Apo Isos, may napagungaren. Dagijel to, agungar, iso ti may kantibiyag. Ay, nani kapagyanan. Di langit ay. Ay, pababain nyo garot, tapno, pagungaren mo, ang babalin. Naipapilit yung latang adijayan nga to, sino to garot, ti pagungaren ni Apo Isos. Ito na umay takunana, nga nagasat to, dagijel agungar, ti umuna nga panagungar. Mapantay yung may kadua nga doktrina. Nga iso nga mabura, wala mapukaw, no, ibagata yung nga kakabagyan tayo, napandan di langit, iso to'y doktrina ti panangukom. Adalin tayo ito't sumagmanong rabi, may papanti panangukom. Tadadatalong nga libro nga maadal to sa jay, nga pakay suratan dagiti na imbangar aramid, pakay suratan dagiti tattao, nga naisurat iti libro ti patay, kinkastamit iti libro, nga pakay suratan to dagiti tattao, nga imawat kinapay Apo Isus, may surat ti biyagda, maukom dakit may surat ti biyag da, ijay libro ti biyag. No kuna tayo kakabsat nga di kita ayaten tayo, napandan sa dilangit, ito namatay da, ito numay ti panungukom, sinong to karod, di kiti ukumen ni Apo Isus. No, di kiti kakabagyan tayo, at dadaan di langit. Adyaman garod kakabsat. Sino garod? Ti ukumen to ni Apo Isus. Tadi kiti maukom to kini Apo Isus, nga isalakan na, iso dagijay, na isurat ti libro, iti biyag. Naging bagan, hampay na ukom ni kabagyan tayo, di jay langi gaya man. Kaya dagayang pa imot iti proseso ti panakaukom. Kit no naisurat tinagan ti kabagyan to jay libro ni patay, ay kit handa may salakan. Ngem no ti biyag da, kit insuko da kini Apo Isus, kit naisurat ibiyag da, jay libro ti biyag, at siputa nagbabawi da, uray ka da kiti kamudyanan ti aldaw da, nga panagdakdakes, nagbabawi da nga nagsubli kini Apo Isus, may surat iti libro ni patay. Sinong to garot ti umay ukumen ni Apo Isus, no kuna tayo,
nga dagiti kakabagyan tayo kat addadan sa dilangit. Yan tangay ti panakaukom, addan to ti panakaukom, dagiti si bibiyag, kan kastamet dagiti natay ko na ti Biblia. Mapantay di may katlo, nga doktrina nga mabura, mapukaw, no kuna tayo nga dagiti kakabagyan tayo no natay dagat agmapandan sa dilangit. Mapukawin tay doktrina ti iyaay ni Apo Isus, sino to garod, iti isalakan ni Apo Isus, inton umay ti may kadwa. Takunanan to, kuna ti Biblia dalawag, ngayon to umay ni Apo Isus, at danto dagiti tattao nga handa mapadasan ti matay. Ngayon mabalbaliwan danto ti panagrupsa, ken saanen nga panagrupsa. Handang to, amatay nga makita danto ti iyaay ni Apo Isus, gaputa isalakan to ni Apo Isus ida. Nga maddadantumit dagiti agungar, tattao nga namati kini Apo Isus. Nagungar da manipod ken patay. Agsipod ta nakipaset da dayjay kunaen ti nagasat dagiti matay iti Apo. Ket amuyon to umay ni Apo Isus isalakan nanto. Dagiti agururay ken kuana. Dagiti nagungar manipod ken titanem. Ken dagiti agururay nga dida napadasan ti patay nagmatalek da. Makita danto ni Apo Isus. No kuna tayo nga dagiti ayatente ti biag ket no matay dagiti agdiretso da di langit. Agkankantadan kadwa dagiti angheles sa dinon to ti ayanda. Sinon to garod ti isalakan ni Apo Isus. Takuna naman sa jay nga danto panagungar. Umuna nga panagungar ayaten agkakabsat. Into nomay ni Apo Isus. Gagayem ken kakabsat. Dagito iti talo. A doktrina nga mapunas. No patsyen tayo nga dagiti minatay tayo. Adadan jay langit. Anya ti inaramid ni Apo Isus. Inton ti maysa nga tao ket matay ket agungar. Ti panagungar ken ti papatay ni Apo Isus kakabsat adadakkel a mapasamak iti maysa nga tao amatay. Umuna, kunana ditoy, the death of Jesus took the place of a Christian's second death. Dahil ipapatay ni Apo Isus, inala na ti lugar, dahil may kadwa nga ipapatay ti Kristiyano, dahil may kadwa nga ipapatay, iso dahil kalpasan to ti 1,000 nga tawen, agungar tu, dahil iti malagdakdakes. Kit isunto dahil nga tiyempo ti panangawat na ti gunggunada, iti panangkauram ken panakaagnanayon nga panakadadael da. So nga, dahil ipapatay ni Apo Isus, inala na ti lugar, iti maysa nga Kristiyano, dahil may kadwa nga ipapatay. Kita dahil may kadwa nga ipapatay, iso dahil ti dusa nga ited ni Apo Diyos kaditi saan nga simurot ken kuana. Jesus took the place of the Christian. Iso nga, no inawat mo ni Apo Isus, ket agmatalik ka ken kuana, saan mo mapadasan dahil nga ipapatay, nga iso pa kay taden ti dusa, dagiti tattao, nga saan nga nagmatalek ken kuana. Mapantay ti may kadwa. No anya ti naramid ni Apo Isus, iti maysa nga tao nga matay, babaen ti ipapatay na ijay cross. Kastoy ti kunana kakabsat. Dahil jay ipapatay ni Apo tay nga Isus, inala na iti ipapatay ti Kristiyano, dahil may kadwa nga ipapatay. Ti may kadwa, dahil ipapatay ken panagungar ni Apo Isus, ited na, iti namnama ti panagungar, kadag iti amin a Kristiyano. Amen. Ted na dahil namnama kapsat. Dahil nga panagungar ken ko. Ti may katlo, kunana ditoy, ayaten kakapsat, dahil jay ipapatay ken panagungar ni Apo Isus, agbaligi ito, iti ipapatay. Ket awanton ni Satanas, mapukaw ton, gapo, dahil jay ipapatay ken panagungar ni Apo Isus, agbaligi ni Apo Isus ket awanton ni patay, awantumeten ni Satanas. Anyan nga naging bag, ti talo ang mapasamak. Nga representaran, di ipapatay ni Apo Isus. Ken ti panagungar na. Tasika, ti ken benepisyo, nga madaan ka, iti ragsak ken biag. Ingkamlak amen. Inton, agtultuloy, ti panagmatalek mo ken kuana. Gagayem ken kakabsat. Napatiglaunay kanyak, dahi nga teksto. Ibagak no apay nga napatag.
Dati nga teksto ko na ket kinunana ken kuana, siyak ti panagungar ken ti biag. Iti mamati kanyak, uray namatay, agbiag tupay. Ang kumalipatan may saak nga chaplain ken pastor ijay Honolulu, Hawaii. Iti maysa nga malem, nayabanak nga bumisita, iti maysa nga kwarto. Iti third floor, iti St. Francis Hospital, ijay Honolulu. Tasadjay iti oras ti alas 4 ti malem, adda iding agbugbugsot ti Presidente ti Pilipinas daydi Apo Ferdinand Edralin Marcos. Nairanak nga may nga chaplain, agbisbisita kadagiti masaksakit, ken may karkararag, kadagiti matmatay at tao. Naging ganang imay, tigayim ko, nga ni Pastor Jose Hakosalem Lasso, na deket nga gayim ko launay Manong Joe. Duwada kini Colonel Arwisa, na isu iti mabigbigbig nga aide de camp ni Mrs. Imelda Marcos kini Presidente Ferdinand Marcos. Ket imay da kanyak nasabat dak iti second floor tanamuda nga dak sa jay kunada Pastor Ariola. Agbugbugsoten ni Apo tayo nga Presidente. Ket sakbay nga maukas iti anges na ni Ma'am, ni First Lady Imelda, kayat na nga dakumati sa Batista nga pastor na may kararag ken kuana. Hangko yung pagarup nga ni Presidente Marcos ti pupuon na dagiti apo na nga lakay ken bakit sa Batistada kakabsat. Ijay ili ti sarat. Ket napanak garud iti kwarto. Pagbugbugsutan ni Apo Presidente Marcos, dandaninan ibatan day nga anges. Kitadak nga nakitipon, nakisirkulo iti pamilya, daydi ni Apo Senador, dandanin Vice Presidente Bongbong Marcos, adamat sa jay ni Irene, kasangsamput na nga nagapu, ijay airport nga nagapu, di Los Angeles, ada ni Madam First Lady Imelda Marcos, kanda kiti daduma pa nga nadagket ti pamilya. Ket makita klaunay nga ni Apo Presidente ket dandaninan ibatan day nga anges ngented ni Apo Jesus ken kuana. Binasak daytoy nga teksto iti adda nga pagidaan na iti third floor ti St. Francis Hospital iti Honolulu, Hawaii. Ket imbasak ket kunana daytoy nga teksto nga binasak-sak ti panagungar iti biag. Iti mamati ken kuana oray no matay agbiag tupay. Idin nga inlipas kun dayta nga binasa nga teksto nakitak ti panagarubos ti luwa ni Apo Presidente Ferdinand Edralin Marcos. Anyan ti may salaeng nga napakumbaba nga pastor. Adda iti sibay na. Inkararag ko in talagak ti biag dati nga presidente tayo. Na sinuman ang mamati ken kuana amok nga patyen na ni Apo Jesus. Addanto ti panagungar ti biag nga ited na ken kuana gagayem ken kakabsat iti daytoy nga biag umayto ti panagpasina kang ronana adu dagiti kakabsat tayo kakabagyan tayo amat matay gapu ti COVID-19 nga manyan nga naimbag ti panangibaga ni Juan 6:40 ta daytoy ti pagayatan nga nagapu iti Dios nga sinuman makakita ken mamati ken kuana maadaan to iti biagang na dayon ket ti kamaudyanan nga aldaw pagungaren to ni Apo tayo nga Dios. Amen. Pagungaren nanto ayaten nakakabsat. Ang kumalipatan iti istorya iti flight 370 Malaysia Airlines. Nadamag yun sa amat kakabsat iti sumagmano atawen idi Marso 8, 1914. Idin daytoy nga aeroplano Malaysia Airlines Flight 370 agapu ijay Kuala Lumpur nga mapan ijay Beijing, China. Daytoy dakkel nga aeroplano Boeing 777-200ER. May sa daytoy may sa katikadakkelan nga aeroplano. Ket iti oras iti tiyempo nga panagtayab na kakabsat at dapay matlaing agtaytayab. At dapay la komunikasyon di tower iti Kuala Lumpur ken di piloto. Iti oras ti 1:19
iti parbangon. Idin daytang aeroplano ket tumaytayap apagamuan langanen ta tinaudi nga nanggaganda nga timek iso daytoy iti oras ti 1:22 Malaysia time. Nangeg kakabsat ti timek ti piloto kunana good night flight 370. Good night flight 370. Apagamuan sa andan nga nanggagan. Di damuno na pananan ti aeroplano. Ti traffic control padpadasin na no sa dino tayan, nagpukaw latan da jeng aeroplano. Nga daan ti duagasot talupulo ket siyam nga pasahero. Di damu ti napasamak. May pagarup nga natay da amin, nay crash da, iti nalabit may nga paset, iti nalawa nga baybay. Iti Pasipiko, Atlantiko, wenno Indian Ocean. Dagiti tattao nagliday da. Gaputa kadi adu dagiti kakabagyan da nga naglugan amapan ijay bijay. Naibaon garod dagiti makunkun nga first responders napanda kinita, napanda sunukimat, sinurot da ken kitaen da no masapulan da no anyatis nagsukan. Dayta na crash nga flight 370 ti Malaysia Airlines. Idin tinabayag or oras nga panagsuksukimat no sa dino tinapananda tang aeroplano nagsubli digitoy nga mapan mangkita tapno upan da umarayat. Ket idin may padamagen taji aeroporto ijay Kuala Lumpur agur uray dagiti kakabagyanda no danay bagdamag no si bibiyag paylaeng dagiti naglugan nga 230 ket siyam nga pasahero. Aging ganan idis simmang petda ipadamag dan iti may nga damag. Damag na nalabit santa kayat nga dinggan. It is a sad news, naladingit nga damag. Ngayon di simbang puten digiti ipan imarayat at dasa jay ti may nga ubing. Agtawon iti innaw. Nga da iti placard na kitinay surat da nga placard iso dagitoy nga sasao. Good night is not forever. Good night is not forever. Agsipo tinaudi nga sao nga imbaga ti piloto sakbay nga nagpukaw da itang aeroplano flight 370 ti Malaysia Airlines. Iso jay sao nga good night. Good night is not forever. Kuna day di plaka iti may nga ubing tamay sa kadigijay dastang gasat iso ti ay ayaten na nga ama a businessman ngagturong ijay bijay amuyo kakabsat kin gagayem umay to ti panawin awanton ti rabii awanton ti good night awanan iti panagpasina awanan digiti naladingit adamdamag tapunasan to ni apos digiti adu alulwa gagayem ken kakabsat. Tilaeng sanggir tayo, ken liwliwa tayo, ken inanama tayo, isa ti papan tayo, ken Apo Jesus. Takuna na siyak ti panagungar, ken ti biyan. Ti mamati, oray na matay, agbiag tupay. O Apo ang managayat unay, agyaman kami iti karim, nga sikat ti panagungar, ken ti biyan. Tulungan na kami nga agbiag anasantuan. Tadanto ti may sa agun daway nga makita min tumanen, dagiti ayaten mi ti biag. Nga ginina ken patay. Isot dakkel ng inanama. Apunasan ton dagiti lulo at dagiti mata. Ket awan ton ti rigrigat, awan ton ti ladingit. Diket adaragsak ti inanama ken ni Apo mi Jesus. Kasika o Apo ti nangibaga. Nagasat dagiti agladingit na maliliwadan to. O naging bagnadamag amakita min tumanen digiti eten mitibian. Tulungan na kami nga agmatalek. May kipaset kami to dayta na indaklan nga aldaw iti reunion panagkikita manen. Dayto yung biyag. Good night is not forever. No dikat good morning na imbag nga bigat. Bigat iti panagungar anaragsak.
Tapang nagminto ti timek ni Apo Isus. Napabagwangaran ng tudag iti adda, agit inati tanem. Nasimurot ken nagmatalit ken ka. Dahito iti kararag niyo, Apo, agsipun ta dinawat mi dagitoy. Tinapateg, anagan mo. Amen. Ken amen. Sip nge tim ya